Ers colli Jac a helpu dechrau'r elusen, fi'n gweld agwedd bobl yn newid a mae'n galed i credu faint o bobl sy'n dod lan a siarad i gweud bod nhw wedi cael help wrth o'r elusen, bod nhw wedi bod mewn a maen nhw'n eitha bolon siarad i ffrindiau i gweud gwrandwch, cewch am help, mae fe'n werth e. A mae fe'n neis i gweld bod bobl yn bolon agor lan i gweud mae eisiau help arno fi. Oedd siwr gymryd y bobl yn nabod Jac, maen nhw'n eitha bolon dod ato ni achos maen nhw'n gyfarwydd o gi. Henach oedd e'n mynd am ryw reswm, oedd e collodd e'r confidence yn unan, y ffydd yn unan. Sa'n gwybod pham, ond erbyn y diwedd, oedd e'n twmlo fel fe oedd am bai am popeth. Mae eisiau ar yr elusen, mae rhaid bod yma.